الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على رسول الله. أوصيكم ونفسي العاصية بتقوى الله. أطيعوا الله رحمكم الله. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Хириял диналъул вацал, бусурбаби, битӀахъе бицанани, жакъа дир мисал буго рохьоб цӀулги босун рачӀараб мисал. Диниял чагӀазухъ диналъул бицизе вачӀараб мисал. Гьанчи щиб хабила, жакъа дица бицана, иншалла, нужедаго лъалеб жо ракӀалде щвезе букӀине. ТӀоцебесеб иргалда, диналъул вацал, киназдаго баркула гьаб рузман къоги ва гьединго гьаб рагӀалда бакӀарулеб бугониги, жинда жанив халкъалъулго хирияв, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, авараг гьавураб РабигӀул аввал моцӀ. Аллагьас баракатгун, рахӀматгун бачӀараб батайги. Аллагьас гӀазза ва жаллас киналниги бусурбабазе тавфикъ кьеги гьаб моцӀ кӀодо гьабизе, гьаб моцӀ кӀодо гьаби кинан, мажлисал гьарун авараг саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама веццулев, гьединго мавлидал ахӀун аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул бицунев, аварагасул ахлакъал рицун, аварагасул суннаталда тӀадчӀей гьабизе киназего тавфикъ кьеги. Диналъул вацал, бусурбаби, нилъер авараг саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, гьесул цӀар буго киназдаго лъалаха МухӀаммад, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Аллагьас гӀазза ва жаллас гьев нилъер авараг саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама кӀодо гьавун вугев куц балайха. 1400 сон аралдасаги, жакъа къоялдаги, къиямасеб къо щвезегӀанги Аллагьас кӀодо гьавун вуго гьев. Гьесул цӀар МухӀаммад абула, щибаб вагӀза-насихӀат байбихьулеб мехалъги абула. Как ахӀиялдаги абула, къамат гьабиялдаги абула, магьари толеб бакӀалдаги абула, шагьадат битӀулеб бусурманлъиялда аскӀобги абула, къойда жаниб балеб щуего фариза какалдаги абула, суннатал каказдаги абула, кинаб борцаниги, аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул цӀар дуниялалда тӀадго щибаб минуталъ, щибаб секундалъ рехсола. Гьедина аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул умматлъун нилъ руго, алхӀамдулиллагь. Ва гьедина аварагги нилъер руго, алхӀамдулиллагь. Диналъул вацал, МигӀражалда авараг саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам вахъараб мехалъ, гьесда цадахъ вукӀана киназдаго лъала Жибрил гӀалайгьиссалам. Жибрил гӀалайгьиссаламас абула нилъер аварагасда саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, гьале гьанчи жиндир эхедехун вахизе ихтияр гьечӀо. Такъаддамила абула, мун цеве лъугьайила абун. Киназдаго лъалеб жо бугелъидал, гьанчи нилъер аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас абула, дуца гьудул гьанив рехунищ толев абун. Жабраил гӀалайгьиссаламас абула, жиндие ихтияр гьечӀо гьалдаса эхеде ине, цо гали лъунаниги жив вухӀула Аллагьасул гӀазза ва жалласул нуралдаса, нуралъ. Гьебмехалъ, гьелдаса хадуб киназдаго лъала Аллагьас гӀазза ва жаллас нилъер аварагасда тӀад къойил щуго как фарз гьабун лъеги ва алжан-жужахӀ бихьизабиги ва гьеб гуро цогидабги. Цо гьитӀинабго Аллагьасдехун нилъер аварагас гьарараб жоялъул рехсей гьабизе, диналъул вацал. Нилъер аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас абула Аллагьасдехун гӀазза ва жаллаясдехун: «Я Рабб, Ибрагьим Халилуллагь вугилаха, Муса Калимуллагь вугила, ГӀиса РухӀуллагь вугила, Идрис дуца тӀадегӀан даражалда вахине гьавунила, Сулаймание мулк кьунила, ва амма дир даража-макъам, дун щиб бакӀалда вугил?» абун. Аллагьас гӀазза ва жаллас абула: «Ибрагьим Халилуллагь ватанани, гьудул ватанани, анта ХӀабибуллагь, мун жиндие вокьулев вугила». Гьудулалдаса хирияв тӀадегӀанав вукӀунила хӀабиб вокьулевила. Ва хадубги абула, Муса Калимуллагь ватанани, жинца Мусадахун калам гьабуна гьоркьоб пардавги ккун, ва амма мун унс гьабунила, щибниги пардав гьечӀогун, дудухун ракӀкӀи гьабун, гьадинаб берцинго кӀалъанила. Ва гьединго абуна, ГӀиса РухӀуллагь ватанани, Дур цӀар жинца хурхин гьабунина, жиндиралда хадуб, ла илагьа иллаллагь, МухӀаммад Расулуллагь абун. Ва Сулайманил жинца мулк кьун батанани, жун дуе кьунила СабгӀул Масания, ва Суратул Бакъара, ва Суратул ГӀимран, ва Суратул Ниса, ва куллу Къуръан. Дуй кинабниги кьунила жинца. АлхӀамги кьунила, Бакъараги кьунила, ГӀимранги кьунила, кинабниги Къуръан дуе кьунила. Ва амма щив чи вугониги, жинца гьеб Къуръан цӀаларав, гьев чиясул жинца цере аралги нахъе рачӀине ругел мунагьал чуризе ругила. Ралъдада тӀад полопгӀан гӀемерал руганиги ва мичилгӀансеб гӀемерал руганиги, салигӀанса гӀемерал руганиги. Ва гьединго Идрис гӀалайгьиссаламасе даража-макъам кьун батани, гьев ункъабилев зодов вугила. Ва амма мун, мун вахине гьавуна, дуда цеве цониги вахинчӀевги, вахинеги гьечӀеб даражаялда. Гьединав авараг вуго нилъер, диналъул вацал. Хадубги Аллагьас абулеб буго: «ФабигӀиззати», ам, «фабигӀиззати», жиндир тӀадегӀанлъи ам гьедулев вуго. Цониги чияс гьабулеб тӀагӀат-гӀибадат букӀа, лъолеб гали букӀа, дур суннаталда, дуда нахъе вилълъинчӀогон, дур цӀар рехсечӀогон, жинца рагьизечӀила, жинца къабул гьабизечӀила. Диналъул вацал, нилъер авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, цӀикӀкӀун вокьулаан асхӀабзабазе. Щай цӀикӀкӀун вокьулев вукӀара? ЦӀикӀкӀун лъалев вукӀиналъе гӀоло. Гьанчи жакъа хӀисаб гьабунани, нилъер хварал умумул, гьез хӀалтӀизе гьабулеб букӀараб алат ва гьединго гьез къачӀараб Къуръан, гьез гьединго хӀалтӀизабулеб букӀараб тӀахьал, гӀилмиял тӀахьал, яги ретӀулеб букӀараб ретӀел нилъехъе щванани, нилъеда гъов вихьарав гӀадинан лъугьунаха. Яги гьесул бицанани бахӀарчилъиялъул, кӀалъаялъул, гьунаралъул, гӀелмуялъул, гьев вихьарав гӀадинан лъугьуна. Амма гьаб кинабниги жо буго, гьев вокьизе кколаха. Гьев вокьиялъ лъугьуна вихьарав гӀадинан. АсхӀабзабазе гӀадинан цогидазе вокьулароан, гьезда цӀикӀкӀун лъалев вукӀиналъе гӀоло. Гьанчи авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, вихьизе вокьуларев цониги чи вукӀунаро, бусурманчиха. Киназего вокьула. Жибго рокьи батӀа-батӀаяб букӀунаха аварагасдехун бугеб. Цоязул мискъалу заррагӀан дагьаб букӀуна, цоязул цӀикӀкӀун букӀуна. Амма Бичасул авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, вихьи гьеб бугоха талихӀ. Вихьиги батӀа-батӀаяб букӀунаха, цо-цозда макьилъ вихьула, цо-цо якъзаталда вихьула, цо-цозда ахиратал, иншаллагь, вихьилаха. Гьанчи Аллагьас гьеб насиб гьабиги нилъее. Ва агьлу магӀрифатил амн, Аллагь лъалел чагӀаца абулеб буго, нужее Бичасул авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, вихьизе бокьанани, нужеца Къуръан цӀалейила. ХӀакъикъаталда Къуръан адабалда, хӀузуралда, гӀишкъуялда авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, вихьизе бокьун цӀаланани, гьев вихьилила абулеб буго. Гьанчи гӀишкъу букӀине кколеб буха, мазгьабалъул ункъавго имамас тӀахьада хӀукму лъечӀила Бичасул аварагасда, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасда, дандбан гуро. Гьаб абулеб рагӀи бокьуларел цо хӀунсулел чагӀиги ратизе бегьула. ХӀунсизе те. Унтизе те бокьуларзе. Гъо Абул ХӀасан Шадили ва гьесул маъзун Абул ГӀаббасил Мурси. Гьел кӀияцаго абулеб буго, жодода цо лахӀзаталъ гӀаги Бичасул авараг цевеса ун вукӀараванани, жодеца жал гьесул умматалса рикӀкӀилароанила. Гьедина умум рукӀа нилъер. АлхӀамдулиллагь. Цоги, диналъул вацал, Ибн ГӀаббас, жиндаса Аллагь разилъаяв. Гьев матӀуялъув валагьидал, жиндирго гьумералъул бакӀа Бичасул аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул, бихьулаанила. Гьесдехун бугеб рокьиялъ. Инхоса ГӀали-хӀажиясулги, къуддиса сирругьу, бицунеб буго, гьес вагӀза гьабулеб мехалъ, гьесда абулеб букӀун гӀадамаца, дуца гьабулеб вагӀзаялъ кутакалда асар гьабулеб буго цогидал гӀалимзабаца гьабулелсайилан. Гьес абулеб буго, гьабиларищха цинги асар Бичасул авараги, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, аскӀов чӀун гьабулеб? Диналъул вацал, нилъее аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул, шафагӀат насиб гьабегиха. Гьанчи гьев вокьун гьесда нахъе рилълъине гьесул суннат кквезеги тавфикъ кьейги. Гъов, нилъер аварагасе бищунго захӀматаб къо рукӀанаха байбихьуда. Гьев цинги Маккаса къватӀив вахъиналъе тӀоцебесеб гӀиллалъун кколев вуго данде хӀалтӀи гьабурав чи Абу Суфян. Абу Суфяница данде рахъинеги гьарун, къватӀи Маккаса къватӀи гъуруго нилъер авараг, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам. Гьанчи Маккалдаса къватӀив вахъуна, Маккаялъул шагьаралъул рагӀалдаги чӀун, Бичасул аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассаламас, абула: «Дур берцинлъиго щиб? Дие мун бокьулеб куцила», – абун. ХӀисаб гьабеха. Гьанчи анаха заманги, нахъе вуссана, Маккаги бахъана, рагъги гьабичӀогун. КагӀбаялда жаниб хъанчал гъине гьарулев вукӀарав Бичасул авараг, гъура ракӀарун асхӀабзабиги гьезда гьоркьор, цинги мушрикуналги журан, ва Абу Суфяница рукӀуна данде разе гьарулел. Цинги мунафикъзабаздехун данде разе гьарулел рукӀуна, гьабсагӀат Бичасул аварагас кӀалъайги гьабизего къватӀиги вачӀун, рачӀа нилъеца бойкот гьабизе теларилиги абун. Гьедина абулаго, гъоб къватӀиб бугеб жоха. Бичасул авараг, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, КагӀбаса къватӀиги вачӀун абула: «Валлагьи, Абу Суфян, дуда кӀвезе гьечӀеб жо. КагӀбал жаниб вукӀара, дида рагӀулеб буго дуца абулеб жойила». Абу Суфяница хадуб бицунеб буго, гьеле гьеб лахӀзат букӀанила жинца унго-унгояб ислам къабул гьабураб заман. Гьебмехалъ жинда ракӀчӀанила гьев Бичасул авараг, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, вукӀин дова жанив вугев чиясда жинца аскӀов вугесда щурулеб жо рагӀи. Гьебмехалъ исламалда вачӀизе бокьарав Абу Суфян, амма гьагъабгущин заралги аварагасе гьабураб, гьесул хъизаналъ ХӀамзатги чӀвазе чиги тӀамурав, радияллагьу гӀангьу, гьеб гури цогидалги гӀезегӀан жалги гьарун, амма аскӀов вачӀине кӀоларго вукӀарав Абу Суфяница, ГӀаббасида аскӀов, аварагасул имгӀалас аскӀов уна. Ва ГӀаббасида абула гьас жиндие бокьун ислам босизе, амма жинда кӀолечӀо аскӀов инил абун. ГӀаббасица абула, дуца унго-унгояб хӀалалъ къабул гьабунани, аварагас мун къабул гьавила. Гьебмехалъ нагагь гьес мун къабул гьавичӀанани, дуца абейила, Юсуф гӀалайгьиссаламас жиндирго вацазда абураб, Суратул Юсуфалда жаниб буго, бисмиллагьир рахӀманир рахӀим, «Ла тасриба гӀалайкумул явм, ягъфируллагьу лакум ва гьува архӀамур рахӀимин». Садакъаллагьул гӀазим. Щиб абулев вугев? Гьес абулев вуго, Юсуф гӀалайгьиссаламас гьел вацал мукӀурлъидал, жодехъа гъалатӀги ккана. Юсуф гӀалайгьиссаламас гӀемер гӀакъуба бихьалъидал вацал сабаблъун. Гьебмехалъ жинцаго Юсуф гӀалайгьиссаламас абулеб гъол нечон чӀараб мехалъ жакъа гӀайиб чӀвалеб, цинги рецӀел босулеб къо гуро. Аллагьас нужер мунагьал чурейгил абун. Гьединан абейил абун. Гьанчи вачӀунаха Абу Суфян Бичасул аварагасда, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, аскӀов. Кванареса вачӀуна, аварагасда, саллаллагьу гӀалайгьи вассаламасда, вихьуларо. КвегӀиса вачӀуна, вихьуларо. Гьанчи цевеги вачӀун чӀолаха. Цевеги вачӀун чӀун абулаха, гӀузру бачун кӀалъала. Кканаха гъалатӀалил абун. Бичасул авараг, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, цо лахӀзаталъ, цо дагьаб мехалъ къулун гӀодовги чӀун, магӀу тӀинкӀула Бичасул аварагас. Гьабгощинаб жо ракӀалдаги бачӀун. Гьав Абу Суфяница абизегӀанго, Бичасул аварагас жинцаго абула, саллаллагьу гӀалайгьи вассаламас: «Бисмиллагьир рахӀманир рахӀим, ла тасриба гӀалайкумул явм». Жакъа гӀайибал чӀвалеб къо гурил абун. Жакъа рецӀел босулеб къо гурил абун. Аллагьас нужер мунагьал чурейгил абун. Аллагь гӀазза ва жалла тӀаса лъугьун вугил абун. Гьединав нилъер авараг, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, вукӀана, диналъул вацал. Гьединаб рахӀмуги букӀана нилъедехун. Цинги нилъедехун гуребги, киназдехун Бичасул аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам. Гьанчи Аллагьас гӀазза ва жаллас киназего нилъер рузманги къабул гьабегиха, диналъул вацал. Каратал жо тӀасаги лъугьаха, гъалатӀал тӀасаги лъугьа. Нилъее аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи вассаламасул, шафагӀатги насиб гьабеги. ВалхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин.